Cov phooj ywg, paj ntshau tawg tawg li lawm os. Cov paj ntshau no nws yog ib tsob paj kis tawg tawg zoo nkauj li no hab. Coj lug ua mov noj, foo mov nplaum noj. Peb muab coj lug foo mov nplaum noj. Lub ceg paj es tij riv tawg tawg zoo no, ces muab coj hau hau ces muab coj lug, muab ntsab nplaum coj lug tsau rau huv ces muab coj cub noj es ua tau mov nplaum zoo zoo nkauj. Tab sis yog paub ces, tsis paub ces cia li muab coj tas yog paj ntshau es muab coj lug foo mov nplaum dlaaj es cia li ua mov noj xwb na. Tab sis nws ho yog tshuaj hab. Nws yog tshuaj xws li cov kws mob mob es dlaaj dlaaj lossis tej miv nyuas kws dlaaj dlaaj, ces muab hab tso zog dlaaj ces muab coj lug rhaub haus hab, muab coj lug rhaub ntxuav, tseem yuav paab tau rau tej kev mob kev nkeeg hab. Es cov paaj no ces nws zoo li no, es saab huv cov nplooj ces nws zoo li no, es saab huv qaab nplooj ces nws dlawb dlawb li no hab. Cov nplooj ces zoo li no, es nws tseem tawg ib co paaj zoo zoo nkauj li no hab. Es tsob ntoo, nws ua ib tsob ntoo li no, ces nws tawg cov paaj li no es muaj tej lub teb chaws ntshe ho tsis muaj. Es cov paaj no ces ho nyob rau yaav kws muaj ntsis toj sab zog, ces nws haj li muaj cov paaj no. Es lub caij no ces twb tawg tawg paaj zoo lawm os. Ces yog leej twg paub no los ho muab coj lug ua tshuaj, es yog tsis paub no ces ho tsuas yog lub coj lug ua mov noj xwb. Cov no ces nws ho tseem paab tau rau cov kws mob es tso zog dlaaj, muab coj lug rhaub haus los kuj zoo ua tshuaj. Hais cov kws mob mob es tej nqaj tej dlaaj dlaaj, tej miv nyuas kws yug lug es dlaaj dlaaj, nws tsis rais no ces twb muab coj lug rhaub ntxuav, ces nws kuj paab tau hab. Ces tsob paaj no ces nws zoo li no ne, nws zoo tawg tawg paaj zoo li no hab. Nws ho zoo coj lug ua mov noj hab, ho zoo coj lug ua tshuaj hab. Ces kuv muab tso li no rau sawv dlawg saib, es ho yog tsis muaj no ces ho mus saib tom tej kiab khw muaj no ces ho yuav coj lug ca es tau ua tshuaj, ho yog tsis muaj no los ho mus nug saib hais tias muaj no ces ho paab muab. Es xws li kws cov kws peb nyob rau toj sab, muaj ntsis ib ntus kws muaj ntsis sab zog no ces lub caij no tawg tawg paaj lawm ne, ces muab qha li ntawd rau peb sawv dlawg os. Ces kuv muab qha li ntawd rau peb sawv dlawg xwb, peb coj mus kawm hab, peb coj ho, yog leej twg siv yoom raug no ces ho mus nrhav hab. Ces kuv has li ntawd rau peb sawv dlawg xwb.